Bueno, pues buenas tardes otra vez. Saludos a la mesa y agradecer a María Teresa Espasa que hoy nos convoque a los presidentes de las asociaciones culturales sin motivo aparente, que eso es muy importante, sin motivo aparente, solamente por el placer de escuchar nuestras composiciones. En el Ateneo Blasco Ibáñez ya hace bastantes años que introdujimos la costumbre de contar con los presidentes, pero en momentos muy puntuales. Por ejemplo, cuando hacemos el homenaje a nuestro patrono, Vicente Blasco Ibáñez, llamamos a los presidentes de las distintas asociaciones culturales para que vengan a leer un fragmento de la obra de Blasco Ibáñez y que acudan al cementerio a leer poemas ante la tumba de nuestro insigne patrono. También contamos con ellos cada vez que hacemos un acto contra la violencia de género. Pero hay que decir que la idea de reunirnos a todos solamente por el placer de estar reunidos se la debemos a María Teresa Espasa, por lo que le felicito. Es bonito y deseable que las asociaciones estemos unidas, conservando todas nuestras idiosincrasias, sí, pero hermanadas todas, en los momentos importantes sobre todo. Esperemos que estos recitales se repitan y muchísimo más a menudo. Bueno, pues ya voy a dar paso a la lectura de mis poemas. Todos conocéis mi inclinación por el verso medido. No desprecio ni mucho menos el poema en verso libre, pero yo me inclino mucho más al poema medido porque entiendo que es el precedente de la poesía. La poesía nació con un verso medido, o al menos así se nos ha transmitido, y yo la respeto y la amo y lucharé siempre, continuamente, porque todo poeta tenga en su haber poesía de verso libre, sí, pero también que tenga el bagaje de la poesía con métrica, la poesía de siempre. Bueno, pues yo he escrito en distintas ocasiones 3 poemas dedicados a los homenajes a 3 poetas ya desaparecidos. Uno fue con motivo de un homenaje que le hicimos a Pepe Alpi, que vino al Ateneo a leernos poesía. Otro fue a Mario Benedetti, que precisamente fue Teresa quien nos lo pidió cuando él falleció, hizo un homenaje y nos pidió un poema a Mario Benedetti. Y otro a María Benito. Así que voy a empezar con los 3 sonetos. Homenaje a Pepe Albi. Permite, amigo, que con arte flaco intente destacar en tu homenaje tu pluma noble, tu alma admirable, que aunas a la vez sin simulacro. Señor de la palabra te ha nombrado la rica señoría del lenguaje. La poesía quiso ser tu amante, llamándola la elevas en tu abrazo. La pátina del tiempo no recubre con serrumbre de olvido tu cultivo. Valencia está orgullosa de tu nombre. Te debe la cultura el dulce vino de la mejor cosecha de tus ubres. Brillar como una estrella es tu destino. El segundo poema es Adiós a Mario Benedetti. Ya descansa tu pluma en su parcela, con tu huella indeleble y acerida, y su alma de tinta vierte herida su adiós, porque te vas y ella se queda. Dejaste la palabra envuelta en verso, gritándole a lo hondo y a la altura, que nacer de tu mano fue ventura, porque diste sentido a su universo. ¡Qué paso tan triunfal das a la gloria! ¡Cuán huérfana se queda la cultura! Te llora en Uruguay toda su anchura. Mas queda Benedetti en la memoria del orbe creador de la escritura, el prolijo trabajo de tu pluma. Y ahora el último poema, el último soneto, homenaje a María Benito. Este lo escribí al leer su libro Eva en el laberinto. Me inspiró este soneto. Surges entre las páginas contando soledades, encuentro, atardeceres. El parto de la tierra en que te hieres, crisálida de luz, abanderando. Eva en el laberinto reclamando, con tu voz hecha norte en las mujeres, su dignidad, su sitio, sus enseres, su cuota de igualdad, de voz y mando. Eva en el renacer sin precedente. Eva que calla y teje rebeldía. Eva que estalla en un himno potente. El arte, la elegancia, la armonía.
El triunfo hecho palabra contundente está en María y en tu poesía. Tengo que pedir disculpas porque yo también tengo que irme, quería participar ahora en el acto que hay en el Ateneo Mercantil. Lo siento mucho y que transcurra esta tarde muy agradablemente. Gracias a todos. Muchas gracias, Isabel, por tus palabras y también